tai laga susamachar prochar kuribole, kunba manu ke Jisu logot anibole. Etia bi nam, church te nam khatia tak bi mon choto nai, bhoi nakore pap kuribole. Eneka khan ke, ayo, eneka nakuribi de. Etu kobole karne, Psalms laga 118 te saile to, verse 17 te koise, "Moi namoribo de, moi jinda thakibo," koise. Ekta kotha pahorise, "Moi namoribo de, kintu moi jinda thakibo, aru tai laga kam khan moi manu ke koi dibo," koise. Tai kowa tu kun ase? Jisu laga kam khan. Etu nimite moi namoribo, kile namoribo, moribo to. Gao mangso to ekdin mori jabo to. Kintu Isor dia laga din tak moi jinda thakibo. Aru Isor dia laga din tak jinda thaki kena Isor ichha laga kam khan tu kuri kuri jabo. Ki pare? Kam kura time te dukh bi pai. Kam kura time te ketiaba jokhom bi hoi. Hoile nijor bi pap bi kuri jai. Etu khan ke sob pap bi shikar kuribo, manu logot bi eke logot bi mon mili kena, kun kun Isor laga kam te mon milibo, oitu khan logot. Kintu mondoli te bi division bi thake to, division bi thakibi koa ase. Hoile jani lobo kun he hosa ase, kun he nokoli ase. Mondoli tu prithibi te ase to etia bi. Etu nimite mondoli te bi mon namila laga bi hoi. Kintu hosa laga tu Isor laga rajyo karne bhal kam kuri jabole karne ketiaba ketiaba ami khan etu kurile bhal hobo niki, etu kurile bhal hobo niki, tate olop olop alag alag opinion olai, etu tu eku nohoi. Kintu jitia Jisu Krista laga against kotha koi jabo, biswasi khan ke harai dibole kotha kotha yate prochar kurise, girja chuti hua loge loge kunba ke kotha laga against, Jisu laga mondoli laga against niyom hikabo. Hoile to uitu to din te bijan guti phelaise, bhal guti, rati te dushman khan to ahi kena tate etu kheti te bia guti phelaise koa laga etu Bible te ase de, Mark kitab te bi ase. Nubra din koa to jinda thakia time te, aru gao bhal thakia time te, ki ki kuribole paria time te, kunba to bhal kotha prochar kuri thakibo, kunba to bia kotha prochar kuri thakibo, eneka bi thake koise de. Etu pra Bible te etu manu laga niyom khan ke likhi kena rakhi ase, ami khan ke hushiar kuribole. Etu pra kunba manu ke apuni bia kotha kuribole hikai ase koile, apuni nijor bi jani lobi, norok laga rasta te first step jaise de na, etu nakuribo de ami khan. Etu pra byartho nahobole, in vain koa jai, etu labh nai. Kiman biswas kuri kena ahise, labh nai. Jisu biswas kura tu bisi labh ase to. Kintu kunba manu khan tu labh napai. Kile? Biswas kuri kena bi pap te bi, mon dangor pra pap kure, manu ke bi pap te matiye. Nijor ekla nohoi, manu ke bi loi jai. Hoile tu etu khan tu misa misi pura. Kintu Jisu ke tu lukhabo napare. Manu ke tu lukhabo pare, kintu Jisu ke lukhabo naparibo. Etu pra ami khan ki biswas kuribo lage koise, moi bi etu he, hodai moi laga mon te bi, apuni khan ke bi main point te ahise de. इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वही बात पहुंचा दी। Etu karne de aji yate moi bi तुम्हें वही बात पहुंचा दी, वही बात koa tu etu Jisu cross te morise. 3 din mati bitor te tai ke rupai dise, stone laga khoborstan te. 3 din te mati hili kena khoborstan, pathor laga khoborstan, cement pura strong kuri kena rakha, hilise, khulise, Jisu jinda uthise. Etia tai khoborstan te bi nai, tai cross te bi nai, khoborstan te bi nai. Tai sorgo te jai kena Baba laga right side te buhi ase koise. Kun manu buhibo pai? Kam khotom hoile buhi do. Kam khotom hoile buhi kena khai, ami khan bi gao dhulabo, aram se buhi kena khabo. Kam khotom means Baba laga right side te etia buhi kena ki rukhi ase? Mondoli, ami khan ke rukhi ase koise. Ami khan ke, moi bi itu group te jabole mon. Jisu kotha kotha aji ahile, apuni aru moi, ami khan Jisu logot pat. Bhaiya tu moi ke Hindi ekta sikaise, ek pal mein koa tu, ekta suku enika koa tu ek pal na, enika koi na, puila hiki loise Hindi. Ek pal mein awaz ekta trumpet bajabo, etu time te aji iman buhi ase na, sob bi jabole mon hobo de. Kintu kunba najabo koise, Bible la kotha he ase. Mon na dia khan na jabo. Na, itu pra, puila bhal kam kuri kuri aise, etia bia kam de jaise, Ezekiel kitab de na, chapter 18 te bi saile pom de. Bhal kam kuri kuri aise, kintu etia bia de jaise. Hoile, apni la, puila laga bhal kam to sob khati dise. Etia apni pap de ase to. Aru Proverbs kitab te koi, gas tu khati disile, girise. Kote girise, tate thakibo koise. Gas koa tu manu. Manu tu ki jaga te morise, etu jaga te thakibo koise. Pap te mori jaise koile, pap te, pap thakile tu norok jabo to. Tura manu ke gas koile khuri, tree na, per Hindi te. Etu pra ki thakia time te kote girai dise, khati dise, gas tu tate thakibo koise. Uthi kina najai to gas tu theng nai. Enika hoikena manu bi pap te thakia time te muri jaise koile pap te he norok te he jabo. Ekbar pra suku bon korise koile norok phunchi jabo. Upai nai. Pap shikar kuri dile bi zinda khan tu upai nai. Ama baba, dada bhai, didi bini, pastor, dangor dangor khan. Eh, baba Isor etu pap kuri kena muri jaise. Morom pura khema kuri dibi. Baba tai bhal bhal kam kuri kena ahi thakise. Koile bi nijor pura mukh pura koa nai to. Etu pura, etu nakoi kena muri jaise koile. Hoise, upai nai. Etia to norok te jaise koile. Tate to condemnation ase koise, dondo, etu to lab nai, etu ke to morom kuribole kam nai, dustbin nishina, atma laga, etu pra dustbin ke tak bi ajikali recycling, dustbin ke to vegetable laga dustbin, plastic laga dustbin, paper laga dustbin, loha laga dustbin, alag, alag, alag kuri kena kam cholai. Kintu norok te jaise koile ekbar bi aru ahibole laga nohoi, etu karne. Sobse alsi jaga, baba bi bacha ke bachai dibo napare, bacha bi baba ke bachai dibo napare, mota to maiki ke morom kurile bi maiki ke bachai dibo napare, maiki bi mota ke bachai dibo napare, pastor bi nijor ke bi congregation ke bi tate jaise koile olai kena ahibole nohoi. Etu karne zinda thakia time te bisi important kotha tate ase ho. Etu nimite etu simple ase koise, bhari bhari boja bukhi bi koa nai. Ekdom thoka poisa sob church te dibi etu bi koa nai. Church te ghumabi, yate khabi, yate thakibi etu bi koa nai. Life tu business khan tu business te bhal pra kuribi. Office ja khan office te kuribi, kheti kura khan kheti te thakibi. Kun manu ki kam kure, ekdom imandari pura, Isor ke bhoi kuri kena bhal niyom pura jiban cholibi. Aru ekta time ahibo, etu time te Isor laga time, tai matise koile etu he ase de. Etu pura, wahi baat pahuncha di, etu ki baat ase? Jo mujhe pahunchi thi, Paul ke bi etu pahunchi. Aru Pavitra Shastro ke vachan ke anusar, Pavitra Shastro te likhi kena rakhise. Jonom hobole laga kotha bi likhise, krus te moribole laga, dukh pabole, bikhabole laga, moribole laga, rupai dibole, 3 din te uthibole laga, etu likhi kena rakhia laga. Etu hisab te Shastro, Pavitra Shastro laga anusar pra khud likhia laga, Yishu Masih hamare papon ke liye mar gaya. Likhi kena rakhia laga kotha, manu laga pap saba kuri dibole, ekjon tu moribole lage. Kun pura murai dibo, etu bi likha nai. Kintu kunba ekjon tu murai dibo ro. Tai suicide pura mura nai tu Jisu tu. Kintu Bible te likhi kena rakhia la, etu Jisu Shastro, Pavitra Shastro laga anusar te he tai etu pura hoise. Kintu Judas bisi afsus, tai volunteer kurise to, "Oh, apuni moi ke kiman poisa dibo? Moi Jisu ke apuni hatte di dibo pare de. Poisa kiman dibo?" koise. Chandi tukra 30 loise koise. Servant, slave aru servant, slave laga dam ase koise 30. Slave manu, bandi ekjon ke kinibole 30 tukra chandi pura kinibo pare koise manu ekta ke. Poila etu laga dam pura Jisu ke tai bikhai dise. Etu 30 tukra chandi loise. Aru tai pura volunteer kurise, chance paisile pap shikar kuribole kura nai. Time ekta te thake de pap shikar kuribole bi, etu time par hoi jaile, pap te giri thakile, khili thakile, manu pura matise koile to, "Eh, ahi jabi na, apuni laga naam khatise ho, apuni ahi jabi de. Eh, apuni etu thik hua nai ho, ahibi na," eneka koile to, "Ah, hoi niki? Acha, acha, apuni matise, moi bi jabo." Eneka te mon norom hobo lage, mon tan hoi kena, "Oh, tai khan moi ke eman bia kurise, moi najabo." Enika nahobo lage. Phutani hoile to upai nai. Etu pura bacha khan nishina mon halka pura, aji bia paise, aji pura pahori jabo, enika laga na. Etu Pabitra Shastro laga kotha. Aru Jisu ke Pabitra Shastro laga kotha pura tai ke rupai dise, funeral etu bhal pura napaile bi, tai ke stone laga khoborstan te rakhi dise, gara gaya tha. Aur Pabitra Shastro ke anusar tisre din ji bhi utha. Asal to etu tinta ase de. Etu tinta ke ami khan laga pap karne tai murise, tai ke mati bitor te pathor laga khoborstan te rakhise, aru 3 din te uthise. Etu ase susamachar. Hodai yad rakhibi de. Manu tu biswas kuribi na kuribi. Ami khan tu etu biswas kurise. Manu khan ke bi etu koi dibi. Pare tak etu kotha tu kunba ekjon nahole ekjon ke zindagi bhor te etu apuni nahoile ek din bishi afsos hobo de. Boksis pabole etu na, etu kotha tu janibo lage de. Manu ke bi kobo lage de. Etu pura 3 din te uthise koa tu tai tate dat ekta chari kena ahise bi nahoi, chuli ekta tate chari kena ahise, etu bi nahoi. Tai laga nail tate chari kena ahise. Ekko chari kena aha nai de. Body, shining body pura uthi kena ahise koise. Etu pura ami khan etu biswas kurise. Etu biswas kura khan tu church te sapha thakibo lage. Aru eneka uthia piche te tai Cephas koi kena Jisu laga chela Peter koi kena Greek bhasha te Cephas koi. Peter koile to ami khan Ingraji Bible te etu aru Hindi te Kepha koi ase. Aru 12 hon, 12 jon, 12 majot tu Judas tu jai jaise, kintu Judas laga bodli dusra ekjon ke loise. Aru 12 hon ko dikhai dia, etu pura tai khan aru 12 hoise, tai khan ke chehra dikhai dise. Oh, moi he ase de koise, aru hodai yat thakibo. Ahibi, Thomas, anguli lamba kuribi to, yate gusai dibi to, koise, etu tak Jisu laga 12 jon bitor te bi. Eneka nakuria tak. Kot muria manu tu uthie na, eneka khushi khushi. Etu nimite ami khan tu doubts laga manu nahobo de, sondeho manu nakuribo. Dikhia nai suku pura, hoile bi ami khan biswas te thakibo de. Aru etu to nam olop he koise. Peter, 12 jon, 500 jon koise, maiki khan laga nam ekta bi nai. Maiki khan ke bi first log pa tu maiki. Etu Jisu muri kena uthia laga first manu ke log pa tu etu Mary Magdalene. Ekdom ekjon napunsa maiki ase koise. Bhut bi tai logot satta bhut thakia. Etu pura bhut gusise koi kena aru bhal hobole nai, eneka nohoi de. Bhut gusia manu khan ke bi Jisu bhal kuri dise. Aru tai khan bi Jisu ke dhanyabad hoi kena zindagi bhar aru Bible te susamachar prochar kurile Mary Magdalene laga naam tu hodai ami khan yad ahe. Bhal bhal congregation dangor dangor jama kuria jaga, pobitro khan laga jaga te etu ekdom mamuli maiki Mary Magdalene, bhut thakia maiki, tai laga naam tu khoi dibole manu khan tu sorom na kore to. Chutu mutu misa misi mamuli ekjon maiki. Kintu Jisu ke log paisile mahan mahan purush khan, dangor dangor jama pobitro khan laga sobha te etu maiki laga kahani tu olai. Etu pura ami khan nijor ke saile to choto moto ami khan sob bi manu laga suku te napunsa laga bi hobo pare. Hoile Jisu ke loise koile to Jisu pura koise na, etu John the Baptist tu maiki khan laga pet pura jonom hua majot sobse dangor etu bi ase de, enika koise. Kintu Jisu ke kun manu biswas kurise, etu pura bi dangor, mohan manu ase koise, dangor. Etu pura Jisu ke biswas kura tu bisi labh. Aru Jisu ke biswas kurise koile tai ke seva kuriboloi lage. Tai laga kotha maniboloi lage, tai laga kam kuriboloi lage. Aru etu kam tu dur dur jai kena missionary kuribole ekla nohoi. Dangor dangor poisa dibole laga ekla nohoi. Ekdom naria laga dangor dangor kam ekla nabhabibo lage de. Kintu mondoli te aji chance chota ekta paise koile, tate mon dibo, hoile mondoli te mon mili kena, moi he sob jane, moi laga kotha sob manibo lage. Nahobo, enika tu nahobo de, mondoli na. Jisu laga body, hat, right hand, hat hoile bi right bi thake, left bi thake, theng thake. Right hand laga kam left hand napare, theng laga kam hat napare, suku laga kam khan napare, muk laga kam hat pura napare. Etu pura body, mondoli tu Jisu laga body. Etu karne Isor para ami khan ke alag alag kam karne mati kena rakhia laga kam. Ki bhag kam paise na ami khan etu kuribole lage. Etu para kun manu ke ki kam te matise, etu kam charise koile apuni has nisina ekjon manu, prochar kura manu, tai koise, has tu pani te iman sundor, has ke pani para olabi to, has tu sundor nahoi de koise. Etu para apuni ke kiba ekta kam te Isor tu matise koile, apuni tate nathakise koile dusra kam te dhalile bi apuni has nisina hobo. Kintu apuni etu kam te Isor matia jaga te apuni thakise koile has tu iman sundor pani te tai laga theng duita tu eneka kuri ase tu na, pedaling cycle nisina pani bhitor te. Kintu body tu aram se, kintu has tu morise koile has tu eneka nahobo to. Muria has pani te rakhile bi muria has tu lab nai, sundor nahobo. Etu eneka ulta pulta current logot jai jabo. Kintu zinda has tu, apuni zinda has ase na nai? Moi zinda has ase na nai? Na, pani te, pani, apuni ke Isor tu ki kam te matise, etu kam te apuni mon dise koile, apuni laga ki kam te bi apuni pani te sundor jaga te etu has nisina ekdom. Kintu muri jaise koile, has bi etu nakurise koile, taila sundor bi nai. Etu para ami khan prathana, Bible phuria, mondoli kam, ki kam bhag pai kuribo de. Aji bi meeting olop 1 hour enekai koise. Olop 1 hour par kurile bi complain nakuribo. Isor karne aji pobitro ghor te choto ekta kam, apuni laga mugos, apuni laga idea, apuni laga dhun sompot mangile bi, apuni time mangi dile bi, apuni la takot mangile bi, "Moi bi ekbar he zinda thakibo, parile kuri jabo de," koina. Isor pra apuni ke mon chuise koile apuni la time bi dibole alsi nahobo, dhun sompot takot pura dibole mon alsi nahobo. Etu pra aji apuni khan ekjon ekjon ke bi moi shuru kuri kena ami khan Jisu logot mon bishi di kena zinda thakia time te moi kam kuribo ni etu kobo. Morom pra moi na phuncha khan kiba dekhise niki, maaf kuri dibi. Kintu apuni khan ke kobole mon, apuni khan ke ami tu sabais koi thake, apuni khan ke moi appreciate kuri thake. Apuni khan tu hosa pra mahan purush khan ase, moi laga suku te dangor dangor kam kura manu khan ase yate. Mahan aurot khan, dangor dangor kam kuribo paria khan, bhal kam te bi bishi mon dia khan. Etu pra aru Jisu aha din tak apuni kiman lamba zinda hobo, takot ekta de kam tu kuri thakibo, ki pare kuri thakibo de, mon dibo de, na, Jisu tu mori kena uthise, etu ke biswas hoise, tate bharosa, tate udhar, aru muria din te ami khan Jisu ke log pabo, sorgo te hodai hodai thakibo. Te sob manu eke logot praise the Lord kuribo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Isor apuni ke dhanyabad, ashirbad milai dibo de. Prabhu, aji kun kun ki ki bhal kam kurise, sob ke bi ashirbad pabole dibi. Aru Prabhu, apuni la etu susamachar apuni prochar kuribi koise. O Isor, apuni ami khan ke hunia upor te bi, koa upor te bi, ami khan ekjon ekjon upor te, mondoli upor te ashirbad dibi de. Jisu nam pura prarthana kurise. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Jai Masih. Thank you.